Сегодня мы хотим представить отрывок из одного очень знаменитого советского фильма «Анна Рилата Элла Лабора». Встречайте, пожалуйста, нашу небольшую сценку, которая состоит из 5 действий. Так что приступим. Чутью Эбла. Кие натура креспи, вистас вирино, не весто гардисто. Ви естес аэр, кай грацики, юна дамао. Nun, vi plisimilas tankom. Ja estas administrantino, mi ne povas. Estas bezone, vi komprenu. Se vi volas facili viron, tio vi devas lerni marŝe bonguste. Vi donu, ni provu ankoraŭ unu fojon. Virino, faras virino. Per marŝo. Se vi pinkas kapon, Ĉu mi vere tiel paŝas? Kio ni povas fari de tio? Rektigu dorson, bruston al antaŭen. Vi mi flatas, ĉiu flatas al mi. Ĉiu al sin kaj iru al mi. No. Ha, kie estas la virino? Kion vi faras hodiaŭ vespere? Kio arogaĵo? Min ĝenas al mi? Ne. Jes. Kion vi faras tie ĉi? Kial vi ne laboras? Mi vidas al vi. Vi estas tiel bela. Mi vin aldungas. Ne. Ne legas tiel. Facile rideto. Plezura voko. Malaŭto. Mi vin mandungos. Mi iros mem. Ĉar via ĉefulina estas Mi mansaĝulo. Mi mansaĝulino, malbelulino, monstrino. Malgraŭ ĉio vi estas belega, vi maldungu min. Mi ne volas labori kun la tiel belega virino. Mi ne volas labori, sed mi volas... Silentiĝu. Ah, kiel bene li parolas. Kiel li parolas tio ne al mi. Kiel mi devas porti tiun teruran kaj multipezan ĉevalon, novosielce, prenu ĝin de mi kaj kaŝu ĝin jen. Lasu min, vi vidas, ke mi parolas al virino. Sed mi? Ja vi, ŝure, estas sindikatano. Vi sentas la diferencon? Pago estas sen rubloj. Por kio? Jes, mi kaj tiu monato jam rublon deponis sur evoluadon de socialismo. Pro la klara futuro. Pagu 100 rubloj. Mi devas ekspedi filion en sanatorio. Vi freneziĝas? Novosielce, prenu de mi tiun teruran kaj multipezan ĉevalon. Mi ne povas preni monoj. Por ĉevalo vi devas 10 rubloj. Право, мы это с контролем буржуаров и диктатуру. Боне, консентите. Консентите, наверное. Консентите. Консентите. Людмила Прокофьевна, мы дозили с инвитой, вин ходя в эсфере о ресторации. Сед место с бетонной лаборы? Нет, со стие, ну, пор лаборы. Все место с концентром. Kia admirinda paro. Tiel, sed vi ankaŭ iras malbone. Estos lerni. Mi ja estas cerbola baristo. Ĉu vi ne devas iri mele? Tio esto. Nu, antaŭe! Kaj jes. Perfecte. Tamen, mi devas diri, ke mi